Pilsatang na·simangko rimchaksoa angni Rongkang Vlog YouTube channel-o. Da·o anga uan Hojai anga, chinga sakgni ba sakgittam. An Hojaichi kam donga, Vestige company-o aro gari servicing ka·na nanga. Ia scooty-ko. Uando chinga petrol pump-o re·baa, petrol pump-o to chipna nanga, chipjok, da·o chinga joljol re·anggenok. Uan moto vlogging-de ka·itna man·jano, min anga gari salani gimin man·dekenga, nimna. Biapchi sokkange na·simangna mesokatainajok. Iangai bo uan. Chi tel chipenga. Uan. Ian chinga sakgittam sokbajok. Ia taru. Da·ode kosakchibak kahatangna nangnona, kosakchibak. Ia kosakchibak kahatna nangana. Ian ST. Hello, hello. Ian samanrangko nikna je donga uarangko niaibo. Ade uan daba joljol re·angjok, gari servicing ka·na nangan bacha. Uan bisong ready ka·sonajok, bosturangko ready ka·e donsonajok. Aio, jaman ra·angainajok, da·ode uan gari servicing ka·na nang, gari servicing-chi re·angsengjok skang. Ian Hojai servicing ka·gipa area. Uan showroom-ba, ian showroom-ba, ian servicing center-ba iano. Uan angni gariko uan nibo, uachi baka taringjok. Da·o sakgni sakgittam jaman haida bike-ba sokbanaba donga. Ian angni gariko tarigipade. Dula. De, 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 dukai de. Ian da·o chipetengjok mobil-ko. Ia scooty-a siljokba, nibo. Badigi dongjajok. Greng rara dakemna nibo. Ia. Che, che. Indake salna man·oa namnongba bajarango. Ga·sunomang. Aiyo, ramade namja. Da·ode uan driver bodoljok. Welcome to West Karbi Anglong, niataibo. Iarangde gimikan Kentlaguri reserve ong·a iarangde. Mongmarang donga, matcharang donga inoban. Chongipa matcha. Wow, iade Kopili River. Ian chinga Tumpreng dolong sokjok da·o ian. Ian Tumpreng Park ong·a. Sing Ronghang Memorial Park. Tumpreng Forest Gate. Riggipani bajar, Kompreng bajarona. Ian Jakrachiba aro Samjalchiba kengna jotton dakba. Sida hayang bajar. Ian da·ode chinga Magurmari sokjok. Magurmari ong·e ianggipa ia. Tractor-rang. Ai, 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 ai. Ia da·sal chingni Hojai chaniko Vestige company-niko ra·bagipa nibo iarangkon. Ia nibo. Nine piece. Ripengrang, uan nok sokbajok. Chingni nok mikkangde JCB kitinga na·simangna mesoketna. Ua nibo. JCB a·a kitinga, a·a pale bachi bachinaba ra·anga tractor-rangoba niataibo. Mikka waimingna obosta dum namjajok, iarang chichi cherek ong·jok, indakoba cholenga. Ua chabrang·jok ge·sa niataiboba. Indakoba ia. Ripengrang, uan da·ode Hojai re·angemingna, Hojaio na·songna, Hojai town-ko na·simangna mesoketimna, Vestige aro scooty servicing-ko mesoketjok, re·baani ramako mesoketjok, Tumpreng dolong mesoketjok, aro mai mai samanko ra·ba, bostuko ra·bako mesoketjok. Na·simang maidake nika, comment ka·ide nambatgen. Jeko na·simangna mesoketna nanga mesoketjok, tode ba na·simang nigiparangni kamsajok, jeko dakna nanga daketaibo. Nisoanina na·simang sakantikon namen mittelbejok.